بشراك بيت الحمد يا أروى كتب، بشراك بيت يا حبيبة من ذهب، وملائك الرحمن تبني طوبه، وبه ستنسين المشقة والوصب، وبه ستنسين المشقة والوصب. Chifukwa kamati saumu kusala kuti munthu akuziletsa kuchoka kupanga chipinda chake. So it's not nkhani yonena kuti munthu ungoziletsa, ine ndangoziletsa kuchokera kukudya kokha ndikuti usandi kukhala munthu wabwino. Ndisizophweka choncho zinthu zino. Chabwino, tikuyandikira kumapeto kwa programu yathu. Chabwino. Ndi mukhumi la kumapetoli ndimene muli ibada ija ya itikafu na kusakasakaso masiku a Lailatul Qadr. Chabwino. Ndi mwina mosemphana kuno ku Malawi zimaoneka ndithu zili common kuti ambiri timaona ngati kuti basi pa tingofika pa 20 uku kuno basi Ramadhani yatha kapena kusala kwatha. Ndi ambiri amafokera. Chabwino. Zofunikira kwambiri kuti zichitike mu 10 days ya kumapetoyi ndi ziti zoti anthu azigwiritse zimenezo asazitaye mpaka na timalize mwezi umene wa Ramadhani, chifukwa zimaoneka kuti pemphero la tarawih anthu amakhala kuti basi yamba kuchepa mwina 10 8 kumapita mbuyomu anthu oti amakwana mwina 50 mzikiti umazaza kumapeza kuti kumapetoku anthu akuperewera. Tiyalimbikitse anthu bwanji kuti mwina 10 days imene ndiyofunikira kwambiri? Choyamba chenicheni ukhale uzindikire ponena kuti nthawi zonse zimene zikugwirizana ndi nzeru za munthu posakhala sharia, tigwiritse ntchito tsopano logic ya munthu kuti nzeru za munthu zimamuwuza kuti kukongoletsa ntchito kumayambiriro nayipitsa kumapeto, zimene zimatanthauza kuti iweyo palibe chimene wapanga. Izi nzamuzero mwa munthu. Tiyekeze kumpira kuti chigawo choyambirira ndi kusewera bwino kwambiri, koma chigawo chosiriza kuti ndikuyipisa kuchinyisa zigoli zambirimbiri. Ndiye kuti palibe chimene mwapanga, zimakhala ngati kuti kumayambiriro kuchanso simunapanga na kalikonse, sizimaonekera chifukwa kuti wayipitsa kumapeto kwake. Tsopano mwezi wa Ramadhan munthu kukhala kuti akulimbikira kuswali swali at-tarawih kumayambiriro kuno kwa mwezi wa Ramadhan, kenaka kumapeto kwa Ramadhan kuyamba tsopano kuti akuyamba kupanga ulezi mwina kutheka osakaswali tarawih kumene, ndiye kuti amene anakongoletsa mayambiriro ndipo wayipitsa kumapeto kwake. Ndipo mukaonanso so ndikapita ku sharia malinga ndi Mtume sallallahu alaihi wasallam ananena kunena kuti innamal a'malu bil khawatim. Kuti tuni ntchito Mulungu Allah amayilandira kapena amazamulutsa kapolo potengera ntchito yosirizira imene iyeyo adapanga. Oh, yakumapeto. Yakumapeto. Ndiye kuti ntchito imene wasirizira kupangayo ndi imene izatengedwe pa tsiku lachiweruzo kuti iweyo kodi unkapanga chani pa tsiku lapansi. Nkhani ndi husnul khatima, kumaliza kwabwino, osati kuti kumale kuyamba kwabwino. Chifukwa ndi ambiri amene adayamba koyipa. Ngakhale Abubakari umwe akadayamba koyipa kwambiri kuti anali munthu anali mushriki wopembedza mafano. Achina Uthman, achina Ali, onse kupatula achina Ali kuti adali ali ana. Koma ena onse aja kuti adayamba kupembedza mafano. Ndipo adayamba ndi kuyipa, kenako anamaliza ku Chisilamu kumaliza kwabwino. So nkhani iyo yonena kuti munthu kupeza kuti kuyambirira kuyamba kuswali tarawih, kuyamba olimbikira, kenako kumapeto kuzayipisaso. Ndi kuti it's like kuti palibe chimene wapanga iwe. Inde malipiro upeza anthu amene umaswali tarawih. Koma tsopano tikunena value yako iyo pamaso pa Allah tabaraka wa taala ndi imene ingayipe. Imene ipe iwe kuti pamaso pa Allah tabaraka sukutenga kuti ndikapolo wabwino. Chifukwa kuyipitsa kumapeto ndi nthawi zonse ndanakati even mu logic ya munthu zikutha kumveka kuti izizi ndi zinthu zolakwika. So anthu amayenera kunena kuti apange maniye kuti mwezi wonse Ramadhan ayesesa kuzikoka kuti iwowo akhale kapolo wompembedza Mulungu Allah tabaraka wa taala, ndipo sasiya kumanga ma ibada chifukwa chonena kuti kwangosala masiku 10 okha, ndipo akhala olimba mu nthawi imeneyi kumpembedza Mulungu Allah. Komanso nthawi imeneyi ndi nthawi imene timayenera kulimbikira kuti tizipeze zimene zinatidusa mu 10 days kapena mu 20 days imene yapita. Ndi malo mwake munthu amakhala ku nyumba akudya mkonono kumene kuja, malo mwake kuti iyeyo apange ma ibada kupembedza Allah tabaraka wa taala. Zikomo kwambiri. Funso lomaliza nkukhala kuti kapolo wa Allah amene wasala mwezi umenewu anali ndi nkhawa, anali ndi zambiri zimene zimampinja, zimamulemera, wapempha Allah, wapempha zosiyanasiyana mwezi umenewu. Tingadziwe bwanji kuti kapolo wa Allah ameneyi pambuyo poti tikupita kumapeto kwa mwezi zintchito zake zimene amagwira mwezi wa Ramadhani zalandiridwa pambuyo pa Ramadhani? واجعلهما يا رب في أعلى الرتب، واجعلهما يا رب في أعلى الرتب.